Laguq terkadang-kadang tiang pelungguh masih tobat sambel. Masih tobat, ndeq teman saq tetu-tetu mele tobat kembali juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun taq tetu-tetu mele bertobat kembali juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenar langsung taq sampe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung taq mauq kedudukan di sisi Allah Subhanahu. Araq sopoq dengan nine arba'ina sanatan tabki. Sopoq dengan nine 40 taun nangis, Ibu. Wah, nangis pelungguh. Nangis gara-gara ndeq naraq isin saruta. Nangis gara-gara ndeq naraq raboq. Nangis gara-gara kurang rezeki. Sopoq dengan nine zaman laeq aran Sayyidah Mutiah aran. Arba'ina sanatan tabki, 40 taun nangis. Teketuan siq sopoq ulama, "Eh, Mutiah, dendeq kuat laloq nangis, telang penyerioq om laun. Matem tie masih melen sehat, bedoen hak matem tie. Dendeq gunean nangis-nangis doang." Napi unin tejawab ulama seno? Napi base terus Sayyidah Mutiah? "La azalu abki hatta a'lama ala ayyi halin ana indallah." Ie unin bejawab Sayyidah Mutiah, "La azalu abki, aku no ndeq ini engkah-engkah nangis, hatta a'lama, sampe aku no ketaon mbe taoq kedudukan di sisi Allah Subhanahu." Lamun tiang pelungguh gara-gara ndeqman tetangkaq jari PNS, gara-gara ndeq mauq jari kades, gara-gara ndeq mauq jari lurah, gara-gara temutasi jarin kepala sekolah negeri, tepenton jari guru honor atau jari guru, ie sebab penangis tiang pelungguh zaman mangkin. Napi sebab penangis? Gara-gara ndeq naraq kedudukan leq datun dunie, gara-gara ndeq naraq kedudukan leq julun bupati, gara-gara ndeq naraq kedudukan leq julun presiden, gara-gara ndeq naraq kedudukan leq julun camat. Ie ampun nangis, ie ampun ndeq niniq tedem, ie ampun stres, ie ampun stroke, ie ampun sugul kowok leq biwih maraq basen kaganda baru. Coba lamun tetu-tetu nangis, boyaq rahmat Allah, nangis takut tetekoloq leq dalem api nerake, nangis tecabut nyawe dalem keadaan su'ul khatimah, nangis ndeq tao sebut kalimat la ilaha illallah leq dalem akhir hayat, nangis lemaq tao tenteq jawab malaikat Mungkar kance Nakir, nangis mampu teq lemaq liwat jembatan. Ie sebenar mut tangisan. Adin, ie siq besoq mue teni dengan tangisan takut juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq napi terjadi, ndeq teman tetu tao, masih taubat kacang-kacangan, masih taubat, lamun tetu taubat, nggih. Kemudian mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian meketeh sifat zalim leq dalem diriq ie. No becat sampe juk Allah Subhanahu. Laguq ie saq ndeqman tetu-tetu araq leq dalem diriq ie. Terlebih-lebih kalimat zalim. Ndeq zalim juk sesame manusie, malik tao zalim juk kedit. Malik tao zalim juk hewan. Berembe tataq bau sampe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe tataq rapet, berembe tataq dekat juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun masih bedoe sifat zalim. Lamun dengan-dengan laeq no, nggih, berembe entan kasih sayang juk makhluk, maraq entan Imam Ghazali, kasih sayang juk kelikit, lamun tiang pelungguh mut kepak-kepak, mut matiq, mut belian elim. Berembe tataq tekasih sayangi siq Allah Subhanahu. Imam-imam laeq. Imam Syaqiq Al-Balkhi, lamun ndeq salaq, atau Imam Ibrahim bin Adham, atau Zunnun, badaq nipiq kisah. Mun dait meong leq tengaq sedin jalan, ketelihan. Mun pekaingan isiq jubahan, jubahan solah. Lamun tiang pelungguh bede. Manok nguran, anu totoq anu parit, mutampes. Berembe tetep tekasih sayangi, berembe tetep periang siq Allah Subhanahu. Zolim juk sesame makhluk ket masih meno. Zolim juk tetangge, gare-gare begedekan juk tetangge, ye gare-gare serungan nambah. Mut serungan jalan liwat. Berembe tetep mauq kasih sayang Allah. Berembe tetep mauq ampunan Allah. Berembe tetep becat sampe rapet dekat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun bedoe sifat, napi terjadi terus lamun araq sifat zolim leq dalem diriq ite? Ndeq nikmat idapet ibadah, ndeq nikmat idapet zikir, ndeq nikmat idapet besedekah, masih tao mengeluh tentang rezeki saq tebagi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesebutan leq dalem kitab Tajul Arus karangan Imam Ibnu Athaillah Al-Askandari. Araq sopoq dengan kali kubur, 1000-an kali kubur. Laguq nin tao demin dait mayit leq dalem kalian nono, ye berpaling doang leq arah kiblat. Napi sebab? Beketuan juk guru, "Wahai guruku, ye kembeq jaq setiap kali kubur ndeq tao teperitoq doang siq Allah Taala araq bai mayit muq dait muq mayit teno nin tao ndeq berpaling leq dalem kiblat, berpaling dari arah, napi sebab?" Nin tejawab isiq guru, "Syakwahum minar rizki," ye girang berkeluh kesah terhadap rezeki. Ndeq bedoe sifat ride, berembe entan wah tetejap, berembe wah entan tebagi isiq Allah Subhanahu. Ye ampun searan ridho niki adalah babul a'zam, nike nggih pintu saq sangat beleq di sisi Allah Subhanahu. Kemudian jannatud dunya, searan ridho ni adalah surganya dunia. Lamun ndeq bedoe sifat ride, nggih sifat ridho, berembe entan wah tetejap, berembe entan wah tebagi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq taq iniq merase, timaq taq bedoe mobil lime, bale lime tingkat, Lombok Barat araq, Lombok Timur araq, KLU araq, Lombok Lauq araq, Mataram araq, bale. Laguq ndeq bedoe sifat ride. Berembe entan wah tetejap, berembe entan wah tebagi isiq Allah Taala, ndeq teman iniq merase sugih. Ndeq teman iniq merase, ndeq teman iniq merase sugih. Ye ampun intin, makom saq pertame lamun taq mele becat sampe juk Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah taubat nasuh. Setelah bertaubat, barulah mengikuti sunah-sunah Nabi. Setelah mengikuti sunah-sunah Nabi, barulah petelang sifat zolim leq dalem, barulah to nikmat idapet sembahyang, barulah tao mengamalkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aqimis sholata li dzikri." Gaweq sembahyang no ye entan inget juk Aku, manik Allah Taala. Laguq ye kembeq tiang pelungguh melantung saq ngeraos ni masih menon. Berembe tiang pelungguh mele dalem sembahyang taoq lali, taoq lupaq juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Aqimis sholata li dzikri." Gaweq sembahyang no ye entan inget juk Aku, manik Allah Taala. Ye entan taq inget juk Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem sembahyang. Laguq leq dalem sembahyang taoq lupaq juk Allah Taala, apalagi leq luah sembahyang. Inna lillahi wa inna ilaihi, ye musibah saq paling beleq. Tiang pelungguh mele dalem sembahyang doang taoq lupaq juk Allah Taala. Ye musibah saq paling beleq, musibah saq lebih beleq daripade pesawat saq geriq. Musibah saq lebih beleq daripade gempa leq Sulawesi. Musibah saq paling beleq daripade tsunami, adalah tiang pelungguh tao lupaq iliq dalam sembahyang. Padahal manik Allah Subhanahu wa Ta'ala iliq dalam Al-Quran, "Wala taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Dendeq merapet juk sembahyang, rapet doang dendeq. Apalagi megaweq sembahyang wa antum sukara, dalam keadaan mabok, dalam keadaan buwus. Laguq tiang pelungguh ndeq tuah enem berem, ndeq tuah enem tuak toaq, ndeq tuah enem ape saq menyebabkan akal tiang pelungguh telaq. Laguq napi sebab tiang pelungguh iliq dalam sembahyang taoq lali, taoq lupaq, telang akal sehingge lupaq juk Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa antum sukara, napi sebab buwus? Napi sebab mabok iliq dalam sembahyang, muq taoq lupaq juk Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni naraq lain araq sekeq hubbud dunya. Cinte laloq juk dunie. Ie ampun sebab lali iliq dalam sembahyang. Ulama-ulama lain araq sopoq ulama sahabat atau tabi'in. Aran Imam Rabi bin Khaisam aran. Pas niliq dalam sembahyang, aran di zaman laeq jaran kawih juk masjid, juk santren, juk taoq-taoq seibadah. Konde cerite, sembahyang tame masjid lupaqan geteng jaran, jaran niliq lolon kur. Allahu Akbar. Bace doaul iftitah, Fatihah, ayat. Allahu Akbar. Tidur kene siq maling ngono iliq muri. Oh, dekat rukuk arah. Kemudian napas anak sujud. Ha, sujud rumah dia. Yang pun taek jaran maling dia, yang pun masyarakat sekitar zaman dulu, "Eh, Imam Rabi bin Khaisam, jaran am tepaling," nguni. Laguq tetep tenang iliq dalam sembah, tetep tenang. Kemudian nikmat iliq dalam sembah. Kontek cerite sampai tasyahud, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ternyata dengan wah lueq iliq muri, malih, "Araq ape ni?" Nin ketaon dengan bekuih, nin ketaon dengan wah dengan sebab jaran tepaling. Eh, Imam Rabi, ape purum ndeq sedaq sembahyang, jaran wah tepelai, wah. Napi unin tejawab isiq Imam Rabi bin Khaisam, "Li'anna salata ahabba ilayya minal farasi." Soal sembahyang kenu lebih kangen, lebih cintai, lebih sayangi daripada yang pun nikmat tidak pun sembahyang. Ndeqen tergiur dengan cinta dunia. Lamun tiang pelungguh beda. Anyaman lebih cintai daripada sembahyang. Montor lebih cintai daripada sembahyang. Kedit lebih cintai daripada sembah. Gabah, usaha, kemudian jabatan lebih cintai daripada sembah. Sehingga napi terjadi leq dalam sembahyang taoq lupaq juk Allah Ta'ala. Silaq aneh pade maraq tiang masih. Lalu misal sembahyang kene sedin jalan, Allah pasti keinget montor. Aman napun di. Karena terlalu cinta dunia. Ndeq tuah enem berem. Ndeq tuah enem tuak manis. Eh, tuak manis. Wah, enem tuak manis, tuak toaq. Tuak toaq, ndeq tuah enem tuak toaq. Alhamdulillah masih sadar jari niku. Barang wah pendaq ngaji kene. Nah, iyalah terjadi leq dalam diri itu. Napi sebab telang akal leq dalam sembahyang terlalu cinta juk dunia. Masih kangenan manuk bangkok daripada. Iya sebab pekelitih nak ibu. Wapi ngoneq, langsung seberaq nelpon ke ganda, Bang Guru Abdurrahman. Eh, ane mbet manuk bangkok, mian naru, jadi peramaq. Nadein, memang jauh lampung anak. Nah, iyalah terjadi leq dalam diri itu. Berembe entan berajah sekediq-kediq ibu, bapaq, papuq baloq, paman bibi, semeton ariq kakaq, berajah sekediq ke. Intin sebenar ndeq cinte juk dunie jaq nikmat idapet sembahyang. Nikmat idapet sembah, tenang idapet sembahyang. Silaq bae. Lamun dengan zaman laeq, contoh Imam Ali Zainal Abidin masih pas neleq dalam sembahyang. Pas dalam sembahyang, balen terbakar Imam Ali Zainal Abidin. Laguq tetep tenang, dateng masyarakat, "Imam Ali, bale meno kotong, wah julat, wah hangus," laguq ndeqn hirauan. Ternyate demen setelah sembahyang, ye kembeq ye ampun tetep eleq dalam sembahyang. Oh, aku no lebih takut eleq api nerake daripade api dunie. Tie bale terbakar, mulai maq jasad tekaq kotong, gare-gare ketinggalan sembah, gare-gare kelali leq dalam sembah. Lamun tiang pelungguh bede, araq dengan peroniq mercon, watak mulai wah gelisah. Setan, garanti. Silaq ane. Mulai dengan peroniq kecimon, ite panas. Mulai tetangge peroniq musik beleq-beleq, ite panas. Lamun tetetu tenang, lamun tetetu tetu hadapan diriq ijuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq teterganggu siq pegawean-pegawean setan berong no. Silaq, Ibu. Maka ada ite panas kebengaqan. Dengan peroniq musik beaden bae setan aran no. At kembe ite milu panas leq dalam sembah, berarti lamun tuah milu panas, terganggu isiq musik keno, berarti ndeq teman tetu-tetu tenang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun inti lamun mele tenang leq dalam sembahyang, denden utamean dunie daripade akhir, harus utamean akhirat daripade dunie. Lamun araq waktu, tutup kios tie, tutup napi pun pegawean dunie. Wah, stop gare-gare musim rampek, gare-gare musim nowo, mu ie sebab liburan ngaji. Mu bare mate, tetu pas nowo, pas merampek, Ibu. Mauq tehadir ngaji malik? Pokokne kenget tenan. Lemaq men musim merampek. Sekediq hadir berarti wah kalah wah akhirat siq dunie. Min araq laluq aran inaq amaq, babo baloq, paman bibi, saq araq leq Karang Kebun. Kangkah jari tuan guru, aneh tekendaq Abdurrahman. Ibu be mengkuli. Ini laluq ndeq gare-gare merampek, gare-gare nowo, mu ie sebapen peliburan taman surge. Taman surge yang taoq ni. Ndeq nunin Jepri bae jaq leqan lekaken. Nabi bebase majelis ilmu nu adalah taman, perkumpulan majelis saq paling mulie leq bawon dunie adalah majelis, mu ie sebab nape telah majelis ilmu taman surge gare-gare naq lalo nowo. Gare-gare naq lalo merampek, mu sekali seminggu malik ndeq naraq meno bareh mentelah. Enggaq ningkah waktu jam 2 sampai, mu tutup pun bae siq terpal, ha baut ngawis seno. Meno-meno ndeq naraq bae leq isiq naq pikiran siq ibu. Araq aran kehasar, lalo boyaqan. Bareh lalo leq julu, bareh boyaqan malik engkah Isya sampai jam 10. Mulaqan lalesan abot bae base. Nah, nggih, nah, dengan toaq, bebaloq, paman bibi, semeton yang tiang hormati dan cintai, dendeq bae sekali-kali tinggalan majelis ilmu gare-gare perkare dunie. Akende ngendoang ibu, mase ndeq tao. Muq tiap jelo ngaji. Jaq baut wah liburan anu seminggu, mase ndeq ebih sitaq ngerampek. Insya Allah dengan sebab niat hadir leq majelis ilmu, romboq niat malik selain lillahi ta'ala, boyaq keridoan Allah, adin sere solah hasil, ye niat tetendah. Fasahin niyata qablal amal, basen Imam Ibnu Ruslan leq dalam kitab Zubat. Perbaiki niat sebelum begawe, begawean. Insya Allah dengan niat yang baik, napi pun hajat tekabulan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajat tekabulan leq dunie kance hajat saq lemaq leq akhir. Dan mudah-mudahan napi saq tiang sampeang bermanfaat, mudah-mudahan atau amalan leq dalam kehidupan sehari-hari, dan saq paling terlebih silaq bareng-bareng tetu-tetu entat berembe dan tetu-tetu bertaubat adalah dengan terus-menerus beristighfar, terus-menerus endeng ampun juk Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kulli waqtin, setiap waktu, ndeq sekali seminggu jelo Jumat doang tetaubat, atau sekali setahun pas bulan Ramadan. Laguq saq aran taubat ni bilang waktu, berembe entan lueq-lueq entan Nabi bae 100 kali beristighfar, leq dalam riwayat 70 ka. Saq lebih utame, saq lebih nyocok, saq lueq entan beristighfar adalah tiang pelungguh saq lueq laloq dose salaq. Ni adalah ie entan tetajah isiq Nabi, adeq lueq-lueq entan beristighfar, kemudian nyesel mudi ndeq ulang malik juk pegawean dose, kemudian saq paling terlebih al-azmu, itu berniat, adeq dendeq malik tulak leq kezoliman, adeq dendeq malik kembali leq pegawean dose. Cume lisan, aku jaq taubat, aneh. Ndeq ie teparan aran taubat nasuha lamun cume isiq lisan doang. Nah, jaq betaubat aku. Niat saq perlu. Adeq dendeq tulak malik leq pegawean maksiat. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.